et kas ürituse produtsendi korraldajana kindlasti sul on omad eelistused, omad lemmikud või saab üldse niimoodi öelda, et kellele sina pöialt hoidsid ja kas üldse? Seda küsitakse päris palju seda küsimust. Need lemmikud muutuvad. Ma arvan, et ma olen tegelikult täpselt samas seisus nagu iga teine televaataja, kellel mõni tuntud laul on meeldima hakanud või peas kummitama jäänud ja siis, kui sellele laulule tekib pilt taha või et noh, me näeme neid artiste Eesti Laulu lava peal, näeme neid hoopis teises valguses, mõnda lugu kuuleme teistmoodi, kui kunagi varem midagi hakkab tööle, mis varem ei töötanud. Nii nagu teistel, nii ka mul need lemmikud on muutunud. Aga esmasest pildist, kui alguses oli neid lugusi, oli meeletult palju tegelikult, te pidite suure osa läbi vaagima, et kui palju nad muutusid nende demode pealt praeguse hetkeni, kui nad lavale jõudsid? Tuli sealt mõni üllataja ka välja, kes nagu tõesti paistis silma, et oh äge. Mitte nii väga ausalt öeldes, et need, kes jõudsid 20 hulka eelvalikust, nad olid üsna viimistletud, et see lõppviimistlus, mis nendega tehti siis demo valimisest kuni esimese poolfinaalini, mil inimesed neid lugusid laval nägid ja kuulsid, et ma ei tea, see oli nipet-näpet, ma arvan sellise tava kuulaja või sellise tavalise kõrva jaoks oli nipet-näpet, need olid lihtsalt mingid väikesed nüansid. Mulle tundus endale ka, kes ma olen Eesti Laulu algusest peale jälginud, et tänavu nagu laval toimuvat vaadates televisiooni vahendusel ei tundunudki midagi sellist, mis oleks nagu kuidagi häirind või tekitanud küsimuse, et miks see sinna jõudis, et tasemelt olid kõik väga head. Kas see näitab seda konkursi mõttes ka, et Eesti Laul on iga aastaga muutumas küpsemaks ja toob järjest rohkem kvaliteetset muusikat meie siis vaatajate ette? Jaa, mulle tundub ka nii.